panjang dua nih ya? 3 menit lumayan. Hah? Belanda depan. Kamu buka yang enak tuh. Tutup kayak apa di bekas? Bekas tadi apa ya? Allah. Kalau tidak dibelah tuh, bekas lah. Nanti bayi langsung. Oh. Tutup lagi balaskan. Tapi siko masalah takut angin dulu. Oh. Siko lah, ya, sudah cukup, siko lagi. Inggris ya. Nah, kalau kamu taruh yang hitam kok, pelan-pelan no. Kuning tekanan lagi. Terus. Lah. Itunya tadi ya? Panas pecah dah, kok. Tarik. Inggris menarik kok. Tarik ke Inggris nih, kok. Baca. Siapa beda? Baca. Pakai linggis tuh baca kelang. Ada besi agak panjang nggak? Besi. Oh. Panas merah-merah dia. Hah? Panas merah-merah. Warna enggak deh. Kuat. Sudah dalam. Dari sini. Yang melengkung kapan? Oh, kurang tipis. Potong ya, ujung lancip ya, ini ya. Biar masuk. Dari sini, Pak. Nah, dari sini dia. Terus.